Mizoram zonal chungkua zong te chibai vek ule sipai ho tu tena sarkar thuneina an hne chu Myanmar ram din hmun thua Dr. PC biak siama ziak kan handa chanchinthar dang te po kan biltel boke inrini kalta February ni som pathum khan prayer towar McDonald Hill aizola Revival Healing Ministry bultumin Myanmar ra sipai sarkarin democracy an ra be nelaka chanchuan ni theinan tong trai sangna hun kan mang via mi kan tam lo na a kan tak ve fe mai sang ni pali tanga sang ni som pokwa inkar kum som paruk chung khan Myanmar rama an khopui ber yangon Mandalay teba ka zo na thlak te khopui halkha falam tahan khampat le hual ngo tlang dunga seipui ri khoda le khote ber pol lian na ate rongbolin voisom chuang hi khan fe chho ve to a rongbol pui thatak tak lalpan min pek te nen kol phai thim cha le zual chaina ramri nai kachin state thlenga ludan kan ngai to mek lain February ni khat sang ni som ni pakhat khan sipai ten mi pui thlan pi au san su chi ile politician dangte manin thim thuan hi na lo thleng tarup mai democracy ro rena hun toite chungin mi puite an thovenga an thlamuan to te lul nen voile khata thimin aron nang tathut mai sia tun ma thang khat lian zen zon chunga in kalpo theilowa kan om chunga chinchang in hriat polo wanga unau in mel haina om thin kha zalen na ko lenga zoram lam den zalen taka kan in tlo po theita ka wanga in thian thatna le in lei chi na tra nam in pum khatna rongbol ho na kong in hong zong kha sipai sarkar chuan ron khar ta vek maya awalung chhet thlak takem khovel sarkar ayo kalkhom te chuan dem ron lain United Nations Security Council po thu khomin han dem ve ngial ma se an ngam lo ber China in alo khap mia mai sia UN member ta chu an hoilol mai ani chura aom talo ti angjia zangin China in an ngam lo om chun midik le huai sen putrama om lo ve le China communist sarkar fui porin sipai an hanin luling ngal chat mai ania tama thak tu Joe Biden an aming lek chuan Burma sipai sarkar chu han vau ve khar ma se China nui ati zavel mai ani sia thrang pakhatin chanin chu karon sang don ania o ati tuai o rut ang mai ani Trump pu tel lo chuan communist China le an dictator Xi Jinping akhi avoklal le ngul to mai sia Biden chu corruption suma alo hrai tlai to China Xi Jinping uite vul ang lek ani sia kung ori veng tu sang chalan o han chu khan khua wang ho khan huai o tin an tlan che dor maya auna pa phothiran a ven jan chuan sang chala o ang thoin han vo pung ve ma se khua wang ho chuan doi o ano ti mai sia hlau ho lovin kung ori chuan la khuar khuru man lu pui ta dai mai ani Trump puya huai o ang che khan Biden a chuan tuai o rutin Burma sipai ho chu han vo ve nge ya nui ti zamai ani e khochak lungpui lumbo dai kan tum lain tuna chuan hnai tia aron tole talur mai le pu Biden a sarkar nge zona thla kho min ngong ngal sok mai ani hi hemedut lia thil thleng tur ta pe chu suang tuangam poni lo ma se mi zo jinga Biden a tran em a chir min the tu te ne na ero chuan an puwa wangin lompuina ka hlan ram te ang kum sang ni som pakata tang khan kum som vel mel muin Burma mi puite khian zalian a kol eng an lo tem ve mana an lompui om te reng den hetianga an lo ber sipai sarkar lo ding le ta hi tun trom chu mi puin thil liam mai an tum to bik lowa tun ma anga tual doi mai an tum lo ani mel he sipai sarkar hi engma thok theilowa siam tumin mun tin mun tanga khopui lian le thingtlang ku ata po
protest movement an siam na sa a bank te sum dawna hmun pui engemaw zat leh office tam tak na thaw an chawl thup a sarkar na thawk tam takin an zawm bawk mipui an tam tual a sipai lam an cherowa tel tel bawk a tun hnai mai khan zel tang misual singhnih sang thum zat chu chan le wang om lovin sipai sarkar chuan a chhuah huk mai a thil tha ngai tua ti an ni lo mipui thin rim ma chhawn tura sipai in dai lo wang te mipui lo beilet ve tura sipai te pui turin an dua an pui dawn chuan chhuah zalen an tiam ni tur ani then khat phei chuan damdawiin an chiu ruia an du an ti tir tawh mai ni tur ani mipui te la an ngawl tawt ve tultula zan lama khawlaia inbeina te silai ten met puak tuar a thi le hliam pawh an awm tan ta internet te pawh an off veka changin an han ti nung le bawk thina rengun lama ka thian pa puin khawpuiah tum an him tawh lova chhun lama an in ti buai luai a zanah hian sipai te chuan an in atangin an du an thur chhuak thin a ti thingtlang lam en tirnan Mizoram dep Chin Hills lam hmun him zawka in son chhuah te a sawi hial ani Burma mipui ten Donald Trump an ngai tak zet ani sawi tu angin Burma sipai sarkarna lo om le tak na chan hi China in sum le paya a lo ti lungawi sipai general corrupt tak ho wang ani chu wangin khovel sarkar dang ten han sawi sel ve thin ma se China in a hum tlata Burma hausang na hi China lama aluang lut le don ta ania an ram a hmangaya wanga China hna in tulut lo tura lo tang tlat pi su chi chu an da thata sia tunge Donald Trump a tel lovin Myanmar ram khi chhanchhuak thei dawn le he khovel ram zawa hian heti lai hian Myanmar a civil sarkar paithatu sipai ho tu te hreng na chu United Kingdom le Canada chuan ningani khan an siam ve le a ka liam ta khan United States chuan Myanmar hreng na hi alo siam tawh bawk ani February ni khata sipai ten civil sarkar thuneina hne chua state councillor Aung San Suu Kyi le political leader thenkhat te an man zui chu khawthlang ram te chuan nat takin an dem thuan sawi Myanmar mipui te chuan sipai te che dan du lo na lan tirin nor an la huai hot chun zom reng bawk United Kingdom chuan Myanmar sipai general pathum ten rama zina khabaka an rama an thil nei te khoi che thei loin a hrek saka Canada chuan sipai ho tu pakua te hrek bawk United Kingdom hian a hma in sipai ho tu lu ber Min Aung Hlaing chu Rohingya Muslim te le nam tlem jok te dikna chan vo pal zu saka puin a lo hrek to ani Myanmar sipai sarkar chuan UK le Canada in hrengna an siam ve le chungchang hi ala chang lowa ma se sipai thupuang tu chuan new conference aneya ramdang ten an ram hrengna an siam chu an rinlok thu alo soi to ani ningani vek khan US Secretary of State Anthony Blinken chuan Myanmar ram chungchang hi India Japan le Australia foreign minister te alo soi pui to a heng ram te hian Myanmar rama arang theyang bera democracy sarkar adin le thuai an du thu an soi Myanmar Assistant Association for Political Prisoners chuan ningani thlengkan sipai te hian mi zanga somni pakhat man to in an zinga somli pali ero chu chuan ni le to ti soya Suchi I chu dan lawa ramdang atanga walkie talkie radio paruk laluta pun thu boy siam sakani nu in natural disaster management law palzuta puin thu boy dang siam sak bel le ani boka Mars nikata kota inlan tura ti ani kaliam ta thole ni February ni kwa nei pito anor huai hotte no darna tana police ten water cannon rubber bullet le live round an man tuma thiam tur kum som ni mi maya thu khaing ichu aliam tu lovin aboral ta maya thu khaing hian alua hliam na takatura damdo ina da ngal ani ma se me ni som chung enkol ani nuwa hliam tu lovin athita ani right group chuan selai mu in a fu tel din an soi thu nei tu ta chuan a chui chian ani don ti an soya maya thu khaing hi ni som zet enkol ani a
mahse a hliam tur lovin soitak ang khan a boral ta ani chanchinthar dang ngai thla chhun zawmang National Aeronautics and Space Administration NASA a Mars Exploration Program MEPCM Perseverance rover chuan ninga ni tlai khan Mars a zero crater thleng tih NASA chuan a puang nikum July ni somnum khan Perseverance rover hi United States Florida State a Cape Canaveral Air Force Station hmuna Space Launch Complex 421 atanga Mars a zin turin ka chu ani Perseverance rover hi Mars leilunga tun ma sang nuna thil thleng te zir tura tir ani hei bakah hian Mars leilung them chu khawela ron keng thla thei tura bei se ani Mars a hian tun hmalamin thil nung cheng an lo to em ti te an zira mihring chen theina tur an hi em ti te le he rover zin chan ber hi chutiang zir chian chu ani Perseverance rover hi 6-wheel robotic ania alen baka arit le bok hei hi NASA in Mars a an mission pakwana ani United Nations Secretary General Antonio Guterres chuan UN Security Council High Level Meeting an neina ramza somthomin COVID-19 vaccine an la don ve lo thu a soi hemi chungchanga hian UN hotu Guterres chuan ram hrang hranga COVID-19 vaccine hi a thlen kim theina turin nasa zoka thoho angai ti soi meeting a hian Guterres chuan tuna vaccine om zinga za somsari panga chu ram somin an thunun thule an duna ramate an supply ti soibok Guterres chuan vaccine hi rual khai zoka sem adu ti soya ram hosa zok G20 member ta chu vaccine sem chuana konga ruwa mana mu mal tak siama mala tura adu thu a soibok ani kumin January ni song paruk atang khan India rampuma COVID-19 vaccine pek suatan ani a India rampum huapa vaccine na to hi nuai za pakhat singriat sangriat pasari an tling to ani vaccine pek tho khana hian healthcare worker le frontline worker te pek kan ni a zirtom ni thleng khan India chu vaccine pek chu atam ram pathumna nia USA a chuan mi makla doi somnga panga point pani ten vaccine hi la to in an tam bera adot tua United Kingdom chuan mi makla doi som puruk point pakhat pani nena pek ani to bok mahse United Kingdom hian vaccine pek na hi ni somruk chuang an kalpui towa India chuan ni somthum chuang or chau alani thung India le China chuan inrin ni February ni somni hian Corps Commander level in biak tum somna an neya in biak na hian Ladakh kho chaklama line of actual control a pangon lek kama sipaitela ki an ni nuwa friction point dang deep sang hot spring le gogra atanga sipaite nukir chungcha angai tua in biak na hi line of actual control a China lam Moldova nayani rampani ten sipaite nukir chungchanga inremna alo siam to angin China chuan sipai People Liberation Army te chu North Bengverh Finger 8 lama ada dona Indian Army poin an base chu Finger 3 bula ason don ti Defense Minister Rajnath Singh chuan alo soi to ni India le China hian North Bengverh sipai ten patrol an nei thin po ti top ri ve an rem ti to bok nikum mei ninga a pangong le ka Indian Army le China sipaite an in ti boinu atang khan rampani sipaite in kar bo ruaki ala thalei theilawa in rem na kong zongin in biana nei photo ma se an lai rem theilawani China chuan zirtom ni khan avoi khana tan nikum zun thla a Galwan Valley India le China sipaite in ti boina khan an sipai panga an thi ti soi chiang ve ta he in peina hian India chuan a sipai som ni an thi ti alo soi lang to ani anu khanan huna kol vomin India rama tuial thei oil man sana chan azia khian nu kharang o tun na hian India rama petrol le diesel man ani zonin asang chode uzot zota hei hian ram chung mi puite angong na sa le ti lo rual ani lo
hemi thu a hian Prime Minister Narendra Modi chuan tun hnai khan oil man to chan hi tun hmalama sarkar te demin India ram tuial thei mamo ram danga tanga lak lua in hat pum hlum lutuk chu ngai tuana sek tok lo tu ti in apu ani India ramin oil amamo ram danga tanga lak lu za a somriat pakua hi ram danga tanga lak lu ani a gas a chuan za a somnga pathum ani thung hetiang tak ani wang hian kovela oil man to thu ta India ram chunga oil man bithia dan chuan atuana sa in oil man chu a to lo thei lo ni tun hnai chawa tuial thei man puna chan hi thil chi hrang panga hetiang hian a chui jaw theiang tuial thei man fuel price tun hnaya apuna chan hi thil lian tak pakhat na chu international crude price a to wang le central le state ten tax an lak na apun wang ani hripui le na satlai kan central sarkar chuan petrol atanga excise duty alak chu cheng som pakua point pakua pariat ania litar khazela cheng som thum pani point pakua pariat tin atisanga hetiang tho hian diesel atang point ama a cheng som panga point pariat pathum atangin cheng som thum pakhat point pariat pathum litar khazela excise duty atisang bokani state sarkar tam takin hetiang tho hian value added tax VAT antipung bokani February ni som pariat khan Brent crude chuan oil tit fem lo barrel khat manatan dollar som rupanga point bial pakua achiara nikum April sang hi somnia aman niam lai ber khan dollar som pakua ni COVID-19 pandemic awangin kovel puma oil momona nasa taka tlang hiam wang ani hetiang ani chung hian oil tit fem lo manti santumin Organization of Petroleum Exporting Countries OPEC anti ram le atu rualpui ram Russia le ram thren khata chuan ni khata oil an lai chua mei thla khan ni tin barrel million kwa point pasari in antin hiam thuta oil lai chuak tam Saudi Arabia poin oil manti sana tan hemi zul zui hian kumin February tanga Marchian oil an lai chua chu ni tin barrel makta duai khat line atin hiam boka an bei se ange in sipui leng in zia omlama pana oil mamona chu ale tin alo sang chole ta chiani India ram tiang ram lian oil lai chuak tam lo oil mamo tam ram ta chu angong ngal ta chat renga oil lai chuak tam ram nena an oil lai chuak tipung thuai turin na takin angen ngal ruai rengani oil lai chu apun chho chuan aman sang zel tura veng dona India ram oil mang tu te tan amana angong halang Delhi a chuan oil man pumpui atanga chutin tax zong hi petrol litar khat man atangin za asom ruk lai ania diesel a za somnga panga lai ani Delhi a hian oil phurman litar khat cheng som thum pani point pakhat bial ania hemin hulama aman zongi central excise duty dealer commission VAT te anitani hetiang tho hian Delhi a hian dealer oil company nena diesel liter khat hi cheng som thum pathum point pasari pakhat in athenga abaka aman punna zongi achunga chhia chi rang rang wangani February ni som pariat khan Delhi a chuan petrol liter khat cheng som riat pakwa point pariat atangin poisa som thum pali in ti sanania diesel man po liter khat cheng som riat point pani pasari atangin poisa som thum pani in ti to ani bok azuar tu hlo dealer oil company commission chu petrol liter khata cheng thum point paruk pariat le cheng ni point panga pakhat diesel ate ani tun thati khan Rajya Sabha BJP MP Subramanian Swamy chuan central sarkar chu na taka soi selin Nepal Sri Lanka ramte aya petrol le diesel man ato zok thu le lung oi harati thu lo soi chuak phiar to a global petroleum price.com atanga tuial theiman inata landan chuan Nepal le Sri Lanka ramte mai hi alani lo chewa Pakistan le Bangladesh te point India ram aya niam fein petrol le diesel hi an hral chuak ani
February ni som panga sang ni som ni pakhat din mun ang chuan Sri Lanka a cheng somruk point pani pakwa hi petrol liter khat man ania. Nepal a cheng somruk pakwa point bial pakhat, Pakistan a somnga pakhat point pakhat pani, Bangladesh a somsari parukte ani. Dharmendra Pradhan Petroleum Minister and Petrol and Diesel chuan petrol and diesel man to chanchung chang Lok Sabha zona chandana petroleum product man hi chang wangin ram ranga ato leizunga ram azira chialak dante subsidy pe dan an lo wangte ani tin a chang ani. Mei ni som ni puruk sang ni som pali khan Narendra Modi hi Prime Minister ani tana khati lai khan Delhi a petrol liter khat cheng somsari pakhat point pali pakhat le diesel cheng songa paruk point pasari pakhat ani. Hemi atanga voin din mun nen khai khinin petrol li za asom ni paruk le diesel za asom li panin amana sang tuwa hetiang ani mek la hian kum sang ni som pali khan Brent crude price su barrel khat cheng za som ania tuna barrel khat dollar somruk panga ani thung ani. Thil lang chiang tak chu mipui ko sanga din mun alo thacho thata sarkarin central excise duty le state sarkarin value added tax alak atipung hle ti hi alang chiang hle ani. Ole viewer te hna ngin na han soi ve leila kan channel mina subscribe saklo te khan mino subscribe sak ve ngei turin kan ngen chuwa subscribe tin menu a notification bell ka hmel lein ola inda don nia.